Mae adroddiad heddiw yn tynnu sylw at y ffaith bod y ffordd y cafodd wybodaeth am Ian Watkins ei ymchwilio rhwng 2008 a 2012 wedi bod yn wael. Mae'r heddlu yn derbyn hyn yn llwyr ac yn edifar am hynny. Wnaeth Heddlu De Cymru ddim gwrando ac ymchwilio'n iawn i wybodaeth am ymddygiad troseddol Watkins, ac am hyn rydyn ymddiheuro. Yn 2012, dechreuodd Heddlu De Cymru ei adolygiad ei hun o'r gyfres o ddigwyddiadau cyn arestio Ian Watkins. Gwelodd yr heddlu fod pethau oedd yn creu pryder a dechreuodd wneud newidiadau sylweddol i systemau, polisïau a gweithdrefnau. Hefyd, penderfynodd gyfeirio'r mater yn wirfoddol at y Comisiwn Cwynion Annibynnol. Oherwydd hyn, gwnaeth y Comisiwn Cwynion Annibynnol nifer o argymhellion am ddysgu yn y sefydliad ac am swyddogion unigol. Mae'r heddlu wedi derbyn yr argymhellion ac wedi cyflwyno mesurau i wella'r ffordd am ni yn diogelu pobl sy'n agored i niwed. Penderfynodd panel camymddwyn annibynnol fod y penderfyniadau yn yr honiadau a gafodd eu cyflwyno wedi gwneud i'r sefydliad fethu. Mae Heddlu De Cymru yn dal i gefnogi ei swyddogion a'i staff sy'n gorfod gwneud penderfyniadau pwysig iawn bob dydd. Diogelu pobl sy'n agored i niwed yw ein prif nod yn Ne Cymru. Rydyn ni'n gwneud hynny drwy weithio'n agos gyda asiantaethau partner ac wedi creu timau o staff penodol sydd wedi cael hyfforddiant arbennig i ddelio efo materion am ddiffyn plant. Dwi'n gwybod bod y gwasanaeth maen nhw'n ei roi i bobl sy'n dioddef yn bwysig iawn i swyddogion yr heddlu a staff sy'n gweithio yn y maes anodd yma. Yn dilyn gwaith y tîm a oedd tu ôl i achos Watkins, bydd o'n treulio 29 mlynedd yn y carchar am ei droseddau ofnadwy yn erbyn plant. Gwyn ei bod yn anodd roi gwybod am gam-drin plant am y tro cyntaf, a bod angen helpu'r bobl sy'n dod atom, ond rydyn ni'n gofyn i unrhyw un sy'n poeni am blentyn neu berson ifanc gysylltu efo ni yn syth. Mae'r achosion yma o gam-drin plant yn gymleth iawn ac, erbyn hyn, mae Heddlu De Cymru wedi gwella'r ffordd maen nhw'n cael ei reoli drwy gynnal adolygiad manwl i'r ffordd y mae'r cyhoedd yn cael ei diogelu. Mae Comisiwn Cwynion Annibynnol yr heddlu yn cytuno efo hyn yn yr adroddiad yma.